Илья Парамонов шырчи куморто нырысьсэ лэсьтэ. Та ужрадэ Ильялэн быдэс классэз пыриське. Урокъёсазы пияшъёслы валэктӥзы: шырчиклэн куарез бадӟым луыны кулэ. Нош таӵе пичиосаз мукет бурдоос улозы. Тылобурдоос мед тросгес луоз, соин мон лэсьтӥ скворечник. Нош таиз яркыт шырчик карез Фёдоровъёс быдэс сямъяен лэсьтӥзы. Атайзы пиеныз тылобурдоослы пулэсь корка дасязы, нош анайзы нылыныз чеберъязы. Огазе быдэстэм ужзы тужгес но яркыт уморто номинациын вормиз. Шумпотон луоз, куке тани шырчикъёс солэн, ну, каръяськизы ке, шуод-а, мар-а. Соку, наверно, уже, ну, мукет мылкыд луоз ини. Настямы учкыны ветлоз, татын дышетске. Азьвыл котькуд школаын дышетскись шырчик кар лэсьтыны кулэ вал, нош 90-тӥ аръёсы та уж вунӥз. Фестивалез ортчытӥсьёс шуо: йылолэз выльысь берыктоно. Они начали проводиться с 20-х годов, да, у нас, вот, то есть 24-го, 25-го года, да, и в течение функционирования СССР они проводились ежегодно. Каждая школа обязана была сделать скворечник, да, у нас, или скворечники, да, и участвовать в Дне птиц. Фестивале ог 30 умортоос вайизы. Ваньмыз аспӧртэм: кин кызьы ужзэ висъяз, кин буёлэн, кин йӧспӧртэм быдэстэмен, формаен. Валтӥсез — тылобурдоослы выль улон инты, нош нялтас — инкуазьлы гажан мылкыд пыӵатон, утён но яратон. Шырчикъёс улыс ваё ведь, а соослэн кырӟамзы сыӵе мылкыдэз улӟытэ, шумпотон, капчи мылкыд вае, мылкыд ӧръяське. Юрт котыръёсы ошылыны шырчикъёслэсь карзэс вашкала дырысен ини бадӟым йылолы пӧрмемын. Малы ке шуоно, шырчикъёс туж трос урод но кулэтэм нымы-кыбьёсты быдто. Нош Ижкарын шырчикъёслэн карзы тулыс мылкыд ваёз, но шырчикъёс Ижкармес ас кырӟаменызы шулдыртозы. Вероника Ваулина, Анжела Поздеева, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал.